Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti di andare al cimitero. Ognuno l'ha da fare chesta crianza, ognuno ha da tenere chisto pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno, di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado. E con te fiore adorno il loculo marmoreo in si Vicenza. St'anno m'è capitata n'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Maronna si ce pensa e che paura. Ma po' facette n'anema e curaggio. 'O fatto è chisto e statemi a sentire. S'avvicinava l'ora d' 'a chiusura, io tomo tomo stava per uscire, buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del 31. 'O stemma cu 'a curona 'ncopp' a tutto, sotto na croce fatta 'e lampadine, tre mazze 'e rose cu na lista a lutto, cannele, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata 'a tomba 'e stu signore, ce steva n'ata tomba piccerella abbandunata, senza manco un fiore. Pe segno sulamente na crucella e 'ncopp' 'a croce appena se leggeva, Esposito Gennaro, netturbino. Guardannele, che pena che faceva, stu muorto senza manco nu lumino. Questa è la vita, 'ncapa a me penzà, chi ha avuto tanto e chi nun ha avuto niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure ll'ato munno era pezzente. Mentre fantasticavo stu pensiero s'era già fatto quase mezanotte e io rummanette chiuso prigioniero, muorto 'e paura 'nnanze 'e cannelotte. Tutto a nu tratto che veco 'a luntano, doje ombre avvicinarse 'a parta mia. Pensaje, stongo scetato, dormo o è fantasia? Ate che fantasia! Era 'o Marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano. Chill'ato appriesso a isso un brutto arnese, tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Putevano sta 'a me quase nu palmo quanno 'o marchese se fermaje 'e botta, s'avota e topo tomo, calma calma, dicette a don Gennaro, Giovanotto, da voi vorrei saper, vile carogna, con quali ardire e come avete osato di farvi seppellire per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va se rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellite nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente, fa d'uopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia, io nun avesse fatto chisto tuorto. Mia moglie è stata a fà sta fessaria. Io che potevo fà si era muorto? Si fosse vivo me farria cuntento. Pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'ossa io e proprio mo, da stu mumento, me ne trasesse dint' 'a n'ata fossa. E cosa aspetti, o turba malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io nun fossi stato un titolato, avrei già dato piglio alla violenza. Famme vedé, piglia sta violenza. 'A verità, Marchè, me so' scucciato 'e te sentì e si perdo 'a pacienza me scordo ca so' muorto e so' ammazzato. Ma chi te cride d'essere nu Dio? Ccà dinto 'o vuò capì ca simmo qua? Muorto si tu e muorto so' pur'io, ognuno comm'a n'ato è tale e quale. Lurido porco, come ti permetti di paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu quanno Natale Pasca e Epifania te può mettere 'ncapa 'int' 'a cervella ca staje malato ancora 'e fantasia. 'A morte 'o ssaje che è? È na livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo. Trasenno stu canciello ha fatto 'o punto che ha perso tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hai fatto ancora chisto conto. Perciò nun furastiero, suppuortame vicino che te 'mporta si pagliacciate 'e fanno solo 'e vive. Nuje simme serie, appartenimmo 'a morte.